Anak saya pernah batuk dan pilek sampai susah tidur. Nafsu makannya pun menurun. Saya sempat khawatir karena beberapa obat nggak terlalu ngefek. Lalu saya coba Triaminic Strep, ternyata cocok banget. Batuknya mulai mereda, hidungnya nggak tersumbat, dan malamnya bisa tidur nyenyak lagi. Yang bikin senang, rasanya enak, jadi dia minum tanpa drama. Dan saya juga tenang, karena Triaminic sudah bersertifikat halal. Sekarang, Triaminic selalu siap tersedia di rumah.